pure joy. Most olyan rossz sétálgatni a parkban, aminek a nevét még ki se tudom mondani. It's not a secret. You will see me spending time in Barcelona. Jó. A park tetejére rakták ezt az egész szart, úgyhogy nem mászhatok. És szerintem nem vagyok egyedül, aki ezt csinálja. Ja, üdvít. Senki sincs rajtunk kívül. Na jó, ez szeretnék tetszik. I have to admit, I think this is £11 spent on pure joy. I'm a bit scared of heights, but this shit. És kurva sok van itt. Jo Leute. Und Parkgül. Mal sehen, was das wird. Und dann noch ein bisschen fressen. Endlich ein bisschen fressen. Hauptsache ein bisschen fressen. Covered in 10 liters of fucking sunscreen. I hope it was worth it, because I smell like shit. Oké, a jelek szerint a parkban nem jutottam be, ugyanis napi kvóta van, és a mai napra elfogytak a jegyek, úgyhogy holnap visszajövök, és holnapra van már egy jegyem. Basically they ran out of tickets, so I got one for the next day. And by the way, the park is pronounced Park Well. Don't do the same rookie mistake I did. Just simply don't mispronounce it. Most olyan rossz sétálgatni a parkban, aminek a nevét még ki se tudom mondani. Lássuk.
Hey guys, this is editing me from the future. Hope you had a good time watching this video, and in case you did, make sure to show your love. Hit the subscribe, like button and the bell for any upcoming videos. See ya!